Сып-сылаас сарсыарданан Сахам сирэ туруҥ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Ото бу сарсыарда эһигинниин бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн кулун тутар үһүс күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорньук. Бүгүн аан дойду үрдүнэн Ийэ айылҕа күнэ бэлиэтэнэр. Маны таһынан биһиги тас эйгэни билэр биир сүрүн органмыт кулгаах күнэ уонна суруйааччы күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу айар-тутар биһиги суруйааччыларбытын, элбэх айымньыны бэлэхтиир бар суодьуммутун бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Кулун тутар ыйы ото дьон-сэргэ кубулҕаттаах кулун тутар ыйа диэн ааттыыр. Манна мээнэ киһи халлаан сылыйда диэн баран хырынньахтанан кээһэрэ табыллыбат. Киһи маннык кулун тутарга дьэ хаама хэрэхтээх буолуохтаах, тыаллаах даҕаны тымныы эмискэ түһүөн сөп. Онон үчүгэйдик бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ диэн эһиэхэ этиэм этэ уонна кулун тутар ыйга үгүс тэрээһиннэри оҥорбот буола сатааччылар уруккуттан хэп хабаайба буоллун, малааһын буоллун. Ыам ыйыгар бытах. Хо, кулун тутарга эмиэ кубулҕаттаах кулун тутар ыйа диэнинэн ааттыыллар диэн үөрэтэн барым улаа. Оттон дьэ кулун тутарга эрдэ хараардаҕына үүнээйи сааскы хапсыыртан тахсыыта бытаарар диэн этээччилэр. Бүгүн хасыарда була халлааммыт арый даҕаны дьыбардаах курдук төһө даҕаны хасыарда эрдэ хырдаатар. Хадыр бүгүн биһи тоҥнубут дьэ. Халлааммыт туруга хайдаҕай оны эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 25-28 градус тымныы, күнүһүн 15-16 градус буолуоҕа. Илин эҥэр 26-27, күнүһүн 14-16, соҕуруу улуустарга 20-21, күнүһүн 14-15, Бүлүү сүнньүнэн 21-23, күнүһүн 12-13 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөн алын тардыытынан бу сарсыарда алта чааска 24 градус тымныы, күнүһүн 16, арҕаа улуустарга 19-21, күнүһүн 10-12, Халыма Индигир улуустарыгар 19-21, күнүһүн 8-18 градус тымныы, Дьааҥыга 16-25, күнүһүн 11-14, Хотугулуу арҕаа улуустарга 11-12, күнүһүн 8-12 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 32 градус тымныы салгын баттааһына 767 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка салгын температурата 15-17 градус тымныы. Сандал хааспыт кэлбититтэн киһи хаддар ис сүрэҕиттэн ханыы-ханыы үөрэр өссө хаамай диэн кэтэһэрим мин кулун тутар ахсыс күнүн Чугаата чугаһаан иһэр Хааскы маҥнайгы бырааһынньыкпыт онон дьэ эр дьон кытаатын кыра-кыралаан дьэ бу нэдиэлэ хаҥатыттан эһиги кэрэ аҥардаргытыгар, дьахталларга, ийэлэргитигэр, эбээлэргитигэр тугу бэлэхтииргитин эһи токкуйдуу сылдьыҥ. Хаамай бу сыанат мин ханыахпар сыанатыгар диэн буолбатах бу көннөрү болҕомтоҕо эбэһээт ол сыаналаах тугу эрэ көмүс туох эрэ биэрээһин диэн буолбатах. Көннөрү болҕомто били аккырыыкка да оҥорон биэрдэхтэринэ мин ханыахпар үчүгэй буолуо Хасыа да тураһаллаах аккырыктары. Буолуо. Оннук буолуохтаах. Себеттон бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт хаас кэллэ даҕаны хааһы кытта тэбис тэҥҥэ киһи таптыан уонна таптатыан баҕарар кэмэ кэлэр. Онон биһиги бүгүҥҥү темабыт маннык. Киһи бастакы көрүттэн таптыыр дуо диэн, көрдө көрөөт киһи таптыыр дуо диэн биһиги ыйытыылаахпыт холобур этээччилэр диэн урут уруккуттан сахалыы бу биһиги хуруйааччыларбыт кэпсииллэринэн даҕаны бу кыыһы эбэтэр бу уолу көрдө көрөөт мин таптаабыт таптаабытым Ырыа да бар дии. Ырыалар да бааллар. Баҕар оттон билиҥҥи олоххо оннук хөп түбэспэтэ буолуом эн холобур аналгын эбэтэр бу киһини көрдө көрөөт киһи таптаан холобур хитиһиэн сөп дуо диэн оттон биһиги ыйытыылаахпыт. Эһиги хоруйдаргытын 8 914 279 22 62 нүөмэргэ биэрээриҥ уонна эрийэн кэлэргитин эмиэ күүтэбит. 42 38 97 бу бу эрэ теманнан эһиги эрийиэххитин наада сөп. 42 38 97 нүөмэргэ. Оту бу күннэргэ бырабыыталыстыба отчуота былаан быһыытынан баран иһэр. Ол курдук Кэбээйи улууһугар ситириилээх былаас отчуотугар 70-тан 700-тэн тахса киһи сырытта. Бүгүн Сэбээн Күөлгэ ыытыллыаҕа. Отчуот Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар салҕанан барар. Булуҥ улууһугар күн-дьыл туруга мөлтөх буолан, кулун тутар 13 күнүгэр диэри көһөрүлүннэ. Бэҕэһээҥҥи күн туругунан 30 муниципальнай районнарга уонна биир куораттааҕы уокурукка отчуокка 24 тыһыынчаттан тахса киһи көхтөөх кыттыыны ылла. Ситэриилээх былааһы кытта тус ыйытыыларынан балтараа кэриҥэ киһи сырытта. Салгыы сонуннар таһаарыларын көрүөххэ. Эфиргэ сонуннара көрөҕүт студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсыарданан. Ийэ капиталын 2026 сылга диэри уһаттылар. Тустаах сокуоҥҥа дойду президенэ Владимир Путин илии баттаата. 366 тыһыынча солкуобай кээмэйдээх төлөбүрү быйыл тохсунньу бастакы күнүттэн бастакы оҕолорун төрөппүт эбэтэр иитэ ылбыт дьиэ кэргэн ылыахтарын сөп. Онтон иккис уонна онтон элбэх оҕоломмут ыал 616 тыһыынча солкуобайы ылыаҕа. Суумма сыл ахсын үрдүү туруо. Саҥа сокуон олоххо киирэн сертификаты биэрии болдьоҕо 15-тэн 5 күҥҥэ диэри, капитал харчытын биэрии 10 күҥҥэ диэри кылгыаҕа. Маны тэҥэ докумуон электроннай көрүҥэ киирэн сайаапката суох ийэ капиталын ылыахха сөп. Россияҕа быйыл хайа да дьыллардааҕар сылаас кыһын буолан оттук төлөбүрүн сыаната хаттаан көрүллүөн сөп. Бу туһунан Россия тутууга коммунальнай хаһаайыстыбаҕа министерствота иһитиннэрэр. Итинник намтааһыҥҥа дьиэ уопсай счетчигынан буолбакка, сыл устата тэҥинэн үллэһиллэр төлөбүрү ааҕар регионнар олохтоохторо суоттаныахтарын сөп. Сорох региоҥҥа оттук иһин төлөбүрү хаттаан ааҕыы номнуо саҕаланна. Чуолаан Москубаҕа сорох ыйга кэмчилээһин суммата кимэһэх буолуон сөп. Ол курдук дойду киин куоратыгар сылаас кыһын буолан 20 бырыһыанынан кыра итии уонна гаас ороскуоттаммыт. Даҕатан эттэххэ, бу сылга Россияҕа хомунаалынай өҥө иһин төлөбүр 4 бырыһыанынан үрдүөҕэ, сыана от ыйыттан өрө тахсыаҕа. Салгыы тарыыбы индексациялааһын сылга биирдэ оҥоһуллуоҕа. Онтон бу күннэргэ Наабырга уонна Булуҥҥа буурҕа түһүөҕэ диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сэрэтэллэр. Бу улуустарга соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 15 сүүрбэ миэтэрэ түргэнник силлиэриэҕэ, өрүс кытылыгар 22 27 миэтэрэҕэ тиийэ буурҕа өрө ытыйыаҕа. Күүһүрэр кэмигэр тыал өссө сэтэрээн, сөкүүндэҕэ 32-37 миэтэрэ түргэннээх буолуоҕа. Онон биэрэстэ аҥаарыттан тэйиччи туох да көстүбэт буолуон сөп. Ааспыт сылга Саха сирин үрдүнэн 73 киһи ууга түһэн хомолтолоохтук суорума суолламмыт. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ бигэргэтэллэр. Ол иһин дьон ууттан, муустан сэрэхтээх буоларын инниттэн Дьокуускайга дьоҕус судноларга судаарыстыбаннай инспекция үлэһиттэрэ сэрэтэр-өйдөтөр үлэни ыыттылар. Сайсары күлүгэр хайыһардыы, хаҥкылыы сылдьар оҕолору улахан да дьону кытта көрсөн, муус алдьанар түгэнигэр хайдах быыһанары быһаардылар. Тустаах үлэһиттэр кэлин араас таһымнаах акциялары, рейдэлэри ыыталлар. Холобура, ааспыт ыйга Куттала суох муус диэн аахсыйа төрдүс түһүмэҕэ түмүктэммитэ. Даҕатан эттэххэ, киин куоракка номнуо түөрт хаҥкылыыр сир арыллан турар. Өссө аҕыс сири арыйаары билигин сөбүлэһии барар. Бүгүн сүрүннээн бу Триумф аттытыгар баар күөлгэ сылдьабыт. Манна билэрбит курдук оскуолалар уонна университет оҕолоро хайыһарынан муус үрдүнэн хайыһардыыллар. Олор кытта кэпсэтии үлэтин ыыттыбыт. Хайдах ууттан сэрэхтээх буолуу туһунан. Оннуттан бу күөлү туораан иһэр дьоннору кытта эмиэ биирдиилээн кэпсэтиилэри ыыттыбыт. Федеральнай нолуок сулууспа Саха сиринээҕи салаата пааматынньыктары хараанныыр республикатааҕы акцияҕа кыттар. Бу акцияны Ил Дархан Айсен Николаев дьиэ кэргэнинээн саҕалаан ааспыт сайын Чөркөөх музейыгар үктэтии миэлиҥсини чөлүгэр түһэрэн тураллар. Бу күннэргэ федеральнай түһээн сулууспатын үлэһиттэрэ республика тутулуһуттан түмсэн Чөркөөххө наан-минээн кэлэ сырыттылар. Онно Таатта улууһун дьаһалтата, пааматынньыктары харыстыыр департамент, Чөркөөх түмэлэ уонна түһээн сулууспатын идэлээх союһа сөбүлэҥ түһэристилэр. Ол түмүгэр 1867 сыллаахха тутуллубут мас ураһаны өрөмүөннүүр буоллулар. Тэрилтэ үлэһиттэрэ биирдии күннээҕи хамнастарын кыттыһан үлэ бэс ыйын тохсус күнүттэн саҕаланыаҕа. Доруобуйалара хааччахтаах дьон ортотугар ыытыллар Абилимпикс чемпионат регионнааҕы түһүмэҕэ Дьокуускайга саҕаланна. Быйыл 19 араас хайысханан оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар уонна идэлээх дьон билиилэрин идэ сатабылын тургутан көрүөхтэрэ. Быйылгы чемпионат Дьокуускайга уонна Нерюнгрига 12 араас былаһаакканан ыытыллар, манна сүүстэн тахса киһи кыттар. Кыттааччылар аан маҥнайгытын социальнай үлэ, медицинскэй лабораторнай анализ уонна прикладной эстетика диэн хайысхаларга күрэстэһиэхтэрэ. Ааспыт күн маастар-класс ытыллыбыта күрэхтэһии бүгүҥҥүттэн саҕаланыаҕа. Кыттааччылар сүүстэн тахса эксперт, ол иһигэр үлэ биэрээччилэр сыаналыахтара. Эксперт быһыытынан баан бастакы кыттыым. Отобу маннык оҕолор үлэ булалларыгар уопсайынан наадалаах эбит диэн аата маннык мероприятиелар ыыталлара. Онно бэйэлэрин көрдөрөллөр эмиэ Хэп көрдүк. Манан сонумун түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннук уонна сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Салгыы биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр, көрдө көрөөт киһи киһини таптыан сөп дуо диэн манна ыйытыыга баар. Көрдө көрөөт таптыыллар дииллэр, миигин кэргэним оннук таптаабытым диир. Бэйэм өттүм оннук көрдө көрөөт таптаабатаҕым. Хата туох кыра киһитэй дии санаабытым диэн манна санааларын үллэстэллэр. Мин билбэт эр киһибин саҥа көрөн баран таптыам этэ диэн манна биир дьахтар аймах уруйбут. Уонна өссө биири ааҕан кэбиһиэм. Оо, дьэ манна. Баһыыбалар Көрө түһээт таптааһын диэҥҥэ итэҕэйбэппин, көрө түһээт сөбүлүөххэ сөп, онтон баҕар билсэн истэххэ таптыахха сөп буолуо. Мин хайдары бу этиигэ эмиэ бэйэм даҕаны сөпсөһөр курдукпун. Онтон сандал саас кэлиитин кытта билигин дьэ самаан сайыҥҥа чугаһыыбыт, онуоха дьэ уоппускатын толкуйдуур, ханна барабыт, ханна сынньанабыт, оттон билигин ол бэйэкэ буола турдаҕын оттон туттуна түһүөххэ сөп. Оннук. Аха, ол да буолар таһахабыт сирэ киэҥ нэлэмэн, онон дьыбатар муннуктаргытыгар хайан даҕаны бу аһыйын бараҥҥыт былааннаныҥ диэн ыҥырабыт. Онно дьэ киһи хайдах чэпчэкитик хомунан, дьаһанан, уопсайынан бу тас дойдуга тахсар буоллаххытый, сөмөлүөтүнэн көтөргө бу таһаҕаскытын хайдах чэпчэкитик хомунукка сөбүй? Бу туһунан кыра сюжеты көрүөххэ. Бу чэпчэки билиэти ыларга улахан багаж көҥүллэммэт, ол иһин биһиги холобура рюкзактаах сылдьабыт эбэтэр кыра габариттаах көлөһөлөөх суумканы илдьэ сылдьабыт. Онтон бу кыра габариттаах көлөһөлөөх суумкалар холобура эмиэ барсыбаттар, ол иһин саамай чэпчэки холобура рюкзак. Онон буоллаҕына эһиги рюкзактаах айанныыр буоллаххытына, бастатан туран эһиги саамай наадалаах тэриллэргитин ылыахтааххыт, холобура паспорт, ону таһынан бу тиийэр дойдугут валютата аҕыйах холобура барытын буолбакка, харчыгытын барытын буолбакка, аҕыйах харчыны наличканан илдьэ сылдьыаххытын наада. Ону таһынан телефоҥҥут сэрээдэ бүттэҕинэ, розетка булбатаххытына туттар пауэрбанк ылыаххытын наада. Уонна холобура ким линзалаах дьоннор, линзога, реген хас биирдии киһи холобура индивидуальнай буоллаҕа дии. Онон бэйэҕитигэр наадалаах хээкэйдэри холобура кыра поясной сумкаҕа уктуоххутун сөп. Ону таһынан эбэһээт эмп ылыаххытын наада. Ол эмкитин эмиэ кыракый маннык контейнердары атыылаһаҥҥыт, холобура биирдии-биирдии аҕыйах устууканан угуоххутун сөп. Ону таһынан рюкзаккитигэр холобура бу ханнык дьыл кэмигэр бараргытыттан тутулуктаах, холобура кыһын эбэтэр сайын барыаххытын сөп. Онно эмиэ таҥаскытын бу таҥаһы мин булгуччу кэтэбин, бу таҥаһы кэтиэм суоҕа диэн эрдэ араарыаххытын наада. Уонна олуннук арааран бараҥҥыт таҥастаргытын барытын хомуйаҕыт, холобура үс, түөрт игин маннык наряды ылыаххытын сөп. Уонна ол таҥастаргыт бэйэ-бэйэлэрин кытары холобура маннык сочетайса гынар буоллахтарына өссө үчүгэй. Уонна ол таҥастаргытын барытын хомуйан үрүт үрдүгэр уураҥҥыт барытын сааһылыыгыт. Бу маннык гынар холобура мин ютубтан көрбүтүм олус туһалаах. Кыра баҕайы миэстэни ылар элбэхтэ таҥаһыллаххытына онтон таҥаскытын барытын уктугут. Ол кэннэ холобура атах таҥаскытын биир универсальнай атах таҥаһын ылыаххытын сөп. Туох баар таҥаскытыгар барытыгар барсар. Уонна ол таһынан эһиги холобура суунар тэриллэргитин ылаҕыт. Бу суунар тэриллэргитин эбэһээт 100 миллиметр даах кыра банкаларга кутуоххутун наада, элбэх маҕаһыыҥҥа атыыланар. Ону таһынан холобура зонтик ылыахха сөп, сайын барар буоллаххытына да эмиэ барытын чөкө сааһылаан уктаххытына бу барыта киһи биир үрүсээгэр батар. Биһиэхэ бэлиэр студияҕа диэн кэллилэр. Алло, истэбит. Алло, саҥар. Алло, дорообо ти хассарда хаҥар аһаҕас эфирге бааргын. Дорооболорун. Дорообо ти хассарда. Ага, ити вопрос күтүөрэ гынабын, хэ? Хэп. Төрүттэн мин кэргэним Атласов Сергей Семенович Мукаҥа кэлэһэйдьэн, балыйаасан тааккалыһыр тахпына кэлэн көрөн хөбүлээн онтола тиэстэр буолта, холбоспут наһаа сүрдэ олорбуппут. Аха. Ол аата тутунна көрө таптал диэн баар диэн этэҕин. Аха, ити айыбын баар дьиҥнээх таптал баар. Сөп, эриэн кэлбиккэр, санаан үстүбүккэр биһи махтанабыт. Бу курдук төрдөн икки тутаҕыс тоһуон сэттэ нүмергэ биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһаарыҥ. Оннук, себото билигин кылгас тохтобулга барабыт. Өссө түгөлүмүтү түһэр сырданан киэҥ нэлэмэн сахабыт сир олохтоохторо эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна бу түһэр сырда эһигини кытта студияҕа Пелагея Буртахова, Алексей Лукин. Биһиги хас күн ахсын эһиэхэ анаан эрдэ тураммыт аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Биһиги түлүпүөммүт нүөмэрэ эрийэн кэлэргитигэр 42 38 97. Оттон билигин биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов бэрт интэриэһинэй быыстапкаҕа сырытта. Бу киһини бу туһунан кини оҥорбут сюжетын көрүөххэ. Сахалыы таҥас омукпут баай култууратын көрдөрөр общественнай түмсүү уонна дьүрүскэн оҕуор ырыа коллектива кэрэ эйгэни сэҥээрээччилэргэ тэрийбит быыстапкаларыгар киһи хараҕа халтарыйар уран тарбахтаахтар истэҥньэҥнэр араас оҥоһуктарын хото туруордулар. Араас хаалтыстары, бастыҥалары оҥоробун. Бу буоллаҕына холобур саха сирин былааҕын туһун оҥорбутум. Онно бу Петрга химмэнэр, уонна кэннин маннык кожа ханяан бараммын бу оҕуруоннан бүрүктээн кэбиһэбин. Онно маннык быалыыбын. Бу оҕуруо бастыҥалаах. Маны ханна баҕарар. Концертка даҕаны уонна мунньахтарга эҥин оҕолор да кэтиэхтэрин сөп, улахан да дьоннор кэтиэхтэрин сөп. Өрөспүүбүлүкэтээҕи араас хабааннаах тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кытталлар. Бэл диэтэр аан дойдутааҕы күрэххэ Турцияҕа ыытыллыбыт Хотугу кустук күрэҕэр лауреат үрдүк аатын сүгэннэр Болгарияҕа ыҥырыыны туппуттар. Биһиги коллективка сүүрбэттэн тахса кэрэ аҥар дьарыктанабыт, бары үлэлиибит, бары араас идэлээхпит. Үлэбититтэн бириэмэ ордорунаммыт, киэһэ кэлэммит дьарыктанаммыт. Бу куоракка уже 5 сыл дьарыктанабыт, биллэр коллективка киирдибит. 2010 сылтан таастары көрөммүн, таастары бытыртаммын оҥорон киирэн барбытым. Таастары хантан ылаҕыный? Таастары оттон Сахабыт сиригэр таас элбэх дии. Онтон бутун өрүстэртэн бараммын хомуйабын. Уруһуйдаан баран биирдэ манна кырааската суох барыта таас бэйэтин дьүһүнэ. Чарайыт, янтарин таастар. Маастардар маһынан, тааһынан, оҕуруоннан, онтон да атын матырыйаалынан оҥорбут оҥоһуктарын көрбүт эрэ киһи хараҕа халтарыйар, сөҕөр, махтанар. Дьулус Иванов, Андрей Сакритов. Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ, онтон дьэ тас эйгэни билэргэ киһи сүрүн органынан бары билэрбит курдук кулгаах буолар. Оскуола да программатынан билэрбитинэн киһи тас кулгааҕын иһигэр өссө икки кулгаах баар. Кулгаах ыарыыларыттан хайдах харыстанабыт, бу туһунан кэлэр сюжеттан билиэххэ. Үтүө күнүнэн. Бу киһи кулгааҕа биһиги көннөрү кулгаах диэтэхпитинэ, дьигинэн наһаа боростуой баҕайдык иһиллэр. Онтон ис-иһигэр киирэн арааран бардахпытына, кулгаах диэн киһи уоргана туруга наһаа дьиҥинэ уустук. Ол киһи кулгааҕа үс чаастан турар. Тас кулгаах дэнэр, ис кулгаах дэнэр уонна орто кулгаах дэнэр. Тас кулгаах диэн киһи кулгаах таллаҕарыттан эбэтэр нууччалыы раковинатыттан кулгаах сарыытыгар дылы эбэтэр барабаннай перепонкаҕа дылы. Онтон орто кулгаах диэн баар. Орто, орто кулгаахха туох киирсэрий? Киһи барыта истэр, билэр дьиҥинэ слуховые косточки диэн үс уҥуох баар. Молоточек, наковальня уонна стремечка диэн. Онтон бу орто кулгаахтан хитэри киирдэхпитинэ ырытан бардахпытына ис кулгаах. Ис кулгаах бу киһи төбөтүн уҥуоҕар, чэчэҥэй уҥуоҕар височная кость диэн иһигэр сылдьар. Аан бастаан бу халгыҥҥа сылдьар дорҕооннор кулгаахха кулгаах тас кулгааҕынан киирэн орто уонна ис кулгаах нөҥүө ааһан кини нервный импульс диэҥҥэ кубулуйуохтаах нууччалыы эттэххэ. Онон ис кулгаахпыт турар икки чаастан предверная часть диэн уонна улитковая часть диэн. Тастан киирбит араас частоталаах дорҕооннор нервнай импульска кубулуйаллар. Онтон бу киһи истэр нербэтин салааларынан киһи мэйиитин иһигэр баар атын эмиэ чаастарынан хайаан даҕаны киһи мэйиитин хаҕар кара больших полушарий диэҥҥэ тиийиэхтээх. Ону киһи истэрин уонна бу араас тыастары араарарыгар эппиэттииллэр бу киһи чэчэҥэйин хаҕа мэйии чэчэҥэйин хаҕа. Холобура биһиги биһиэхэ чугаһаан кэлиэ массыына эбэтэр ким эмит эмискэ сүүрэн кэлиэ чугаһыа эбэтэр улаханнык саҥарыа. Ону барытын анализтанар бу мэйии чэчэҥэйин хаҕыгар. Тас эйгэттэн киирэн баран араас дорҕооннор уустук суолу ааһаллар. Истэрим мөлтөөтө, тоҕо эрэ мөлтөөтө эҥин диир буоллаҕына, холобура киһи истэрэ мөлтүүрэ араас элбэх биричиинэлээх буолар. Биэриибит салҕанан барар. Эпипи курдук бүгүн аан дойду үрдүнэн кулгаах күнэ бэлиэтэнэр. Онуоха дьэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Дьэ, истибэт дьоҥҥо көмөнү оҥорор бу аудиослух диэн истии киинин акустика специалиһэ Раиса Николаева ыалдьыттыыр үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Отон кулгаах тематынан киһи биллэн турар элбэҕи кэпсэтиэн сөп. Мин оҕо сылдьаммын билигин даҕан кулгаах хаалбыта наһаа сөбүлүүбүн сэ уонна оннук үлэҕэ барарым буоллар үлэбэр төһөлөөх үөрэ-үөрэ барыам этэ диэн испэр эмиэ санаан кэлээччибин дьэ оттон бу кулгаах диэн барыта оттон биһиги хаамай оттон эмиэ наадалаах органмыт буолар буолла маны хайдах биһи бэрэбиэккэлэнэ сылдьыахтаахпыт ити дьиҥинэн аан дойду үрдүнэн биллэр тохтя проблема буолар сөп дьэ 500-тэн мөлүөн 500 мөлүөн курдук аан дойду иһинэн дьоннор кулгаахтара истэрэ мөлтүүр эбит. Уруккута биһи Саастаах эрэ дьон оннук содулга түбэһэллэрин холобура билигин кыра да оҕолор, орто да саастаах дьоннор кулгаахтар истэрин мөлтүөн сөп. Вредность работы диэн, ону технологическая билигин аныгы үйэҕэ удьуорунан эрэ бэриллибэккэ, били үлэлэргэр эмиэ кулгаахтар истэрин мөлтүөн сөп эбит диэн буолар. Ол иһин баллааны эрдэттэн сыл аайы профилактика курдук аха бырааска көрдөр. Бырааска да буолбакка, холобура биир центрбытыгар көннөрү босхо кэлэн бэрэбиэркэлэниэхтэрин сөп. Сигнал баар туһуохту диэн. Аха. Уонна ити эдэр оҕолор наушнигы хасырдан кээҥҥэ да кэтэллэрин эмиэ кыратык бобуохха наада, биир эрэ чаас холобура истиэхтэрин наада, музыканы били күүстээх баайдык истэллэр. Ол иһин кулгаахтарын били истэр дьоҕурун түспэт курдук, аха эрдэттэн туох эрэ миэрэ буолуохтаах төрөппүт өттүттэн оскуолаҕа и Эһи кииҥҥит ханна баар өччүтүгэр ханна тиийэммит биһиги бэрэбиэркэлэнэбит? Биһи адреспыт Лермонтов уулусса 33 дробь 1 диэҥҥэ баар. Ити Ити ханан? Алим диэн торговый центр аттыгар баар, только Лермонтов өттүттэн турар. Ото бу биһи бу кэтэр прослушка диэн режиссердар кытары бу хибээстэһэр устукут. Ол курдук бу устуукалар бу биһиги манна көрдөхпөн хаалбахтар. Бу туохтары? Холобура буоллаҕына бу слуховой аппараттары кылгастык кэпсиир буоллахха араастаах буолар. Кулгаах иһинэн кэтиллэр да аппараттар бааллар, эстетичнэй. Аха, кулгаах кэннигэр да кэтиллэр слуховой аппараттар баалар. Ону хайата сөп түбэһэрин игин специалист баһарар. Ол аата толору консультацияны аха холобура мин көрөн киниэхэ слуховой аппарат сөп түбэһэр дуһуохту эрдэ духойутту диэн. Дьиҥинэн төһөнөн эрдэ кэтэллэр да хочонон били этэргэ дылы истэр дьоҕурдара күүскэ түспэт динамикалара арыычча били туох үчүгэй буолар. Аны буоллаҕына слуховой аппараты атыылаһабыт, кэтэбит, туһанабыт уонна дьэ телевизор истэрбэр холобура туттуохпун баҕарабын дииллэрэ сыыһа толкуй. Тоҕо диэтэргин слуховой аппарат сүрүннээн били для безопасности били тыас-уус хантан кэлэрин дьону кытта холобура сэргэстэһэн да олорон кэпсэтэллэрин ыарырҕаталлар сорохчу. Ол иһин холобура бу телевизорга туспа радиоҕа туспа диэн маны бу туга били быата суох наушниктар баар буолуохтарын сөп. Ону тэҥэ холобура бу слуховой аппараты кытары тэҥҥэ маны курдар сушкайын ылааччылар. Тоҕо дьэтэргэн били аппарат дэлби сиигирэр. Аха, ол иһин була холобура эһиги эмиэ обработка оҥоруохтааххытын тигэргитин. Ырастыһыдьахтааххыт аха, бактериятын иин барытын холобура курдар, бактериятын барытын өлөрөр. Дьэ ол курдук. Киһи били бэйэтэ лично туттар туга мала буоллаҕа дии. Олох истибэт киһи маннык аппараты кэттэҕин истэр буолуон сөптө. Холобура маннык диэчилэр. Ол бу киһи таас дьүлэ олох истибэт диэн били кабинекка киирэн кэлэллэр. Аха. Ото кырдьык бу маны биһи курдук кэпсэтэрбитин истибэт буолуон сөп, били гынан баран холобура били суховой аппараты кэтэрдэн көрөн наһаа оруобуна били бэйэтигэр сөп түбэһэр ньиэрбэтэ хайдах үлэлииринэн настройкалаан биэрэбит. Компьютер, программируемый компьютер, цифровые слуховые аппараты буолар. Истэн кэлэллэр. Соһуйаллар аҕай. Аха, ой, үчүгэй баайдык истэр буолан кэллим диэннэр. Аты билигин Илина таҕа протестир буоллахтара бэрт кулгааҕы эмиэ протестир буолбут. Аха, кулгааҕы булан это слуховой протез диэн ааттанар медицинская техника кини срога кылгас, биэс эрэ сылга дылы кэтиэххитин сөп диэн буолар, онтон уларытан иһэллэр. Ото оҕолор оҕолорго улахан дьоҥҥо диэн арахсар. Кыра оҕолорго били слуховой аппараты кэтиэхтэрин иннинэ булгуччу сурдологическай центрга үчүгэй били көрдөрүнэн бараннар туохтааны били утары били противопоказаниета иһин суох буолуохтаах. Кыра оҕо тоҕо этэркин кыра оҕо бэйэтэ кэппэт буоллаҕа дии төрөппүт эппиэтинэһигэр сылдьар буолар. Аны буоллаҕына били кулгаах хаһарбытыгар да киириэххэ бу перепонка олох чугас сылдьар диэн олох эрэхтээх буолуҥ диэн этэллэр батта дии. Бу өттүтүгэр холобур бу кулгааҕы биһиги төһө элбэхтэ араастыахтаахпыт уонна бэйэбит инник дьиэ усулуобуйатыгар оҕолору уйун ыраастыырбыт бу көҥүллэнэр дуу хайдах бу быраас этэринэн хайдаҕый? Уосанан ити лор быраастар этэргэ дылы ити ватнай палочканы удараллар тоҕо диэтэргин били грибок үөскүн хаалыан диэн. Аха, ол иһин баллаҕаныттан былыргылыы эбэтэр кыйын бэҕит кыйын таһаарбат буоллаххытына төрөппүттэр били оҕолорго мээнэ хаспаккыт бырааска тиийэҥҥит көрдөрөҕүтүн. То есть это Бу эһи кииҥҥитигэр хас саастарыттан сылдьаллар? Сааска хааччах бар да? Хоох. Оҕо уже бырааска көрдөрбүт кумааҕылаах буоллаҕына, уже маннык аппарат сөп түбэһэр диэн суруйан биэрэллэр биһиэхэ. Оччотугар ол кумааҕыга били олоҕуран тураммыт, аппаратын настройкалаан эрдэттэн кэтэрдэбит. Туох баар аппарат барыта баар буллар дуу, хакаастыбыт дуу? Ато холобура кулгаах иһинэн кэтиллэри били кулгааҕын киэбин, үүтүн киэбин устан баран сакаастыыбыт. Ааһанто кулгаах кэннинэн кэтэр аппарат уже бэлэм буоллаҕа дьон. Көннөрү хараазы туруоран. кэтэрдэн ыытабыт. Оо, мин балыыһа диэн санаатахпа, ой, били уочараты, ону маны харахпар көрөбүн, ээ, чөтө кэлин барыаҕы, мен дьэ киһини хаалларан иһэрбитте диэн. Эһиэхэ ити хайдаҕай хайдах биһиги хуруттарыахпытын хөбүү. Чахчы даҕаны отто билигин биһини көрө олороннор бу кулгаахтары истибэт дьон аймактардаан чахчы манна ыытыах хөбөбүт дии саныахтар онно о өттүтүгэр хайдаҕай уочарата өттүтүгэр. Уочарат диэн суох, кыра да били центр буолбуппутун иһин били телефонунан эрийэн биэсэллэр, эрнө эрдэттэн суруктаран кэлэллэр. Хас биирдии киһи 800 8 914 2 727 192 уонна 194 диэннэн бүтэллэр. Онно холобура интернетка киирэн көрүөхтөрүн сөп эбэтэр билит баай аудио слух диэни баттаатылар да тахсан кэлэр информация. Билигин дьон наһаа тиэ маннык AirPods диэн наушниктар баар буолбуттар диye бу кэтэллэр. Ити төһө кутталлааҕый? Отон эппетим амарын эппетим курдук наһаа улаханнык истиэ уохтаах. Уонна холобура үчүгдүк били доргуччу истиэххин бара буоллаххына били аҕыһон тоҕуон децибеллээх күүскэ үчүгэй ырыаны истиэххин бара буоллаххына онно состояние би час буолуохтаах. Алиса кэлэн ыжыттаабыккар уонна туһалаах сүбэҥ амаҥ иһин эйиэхэ махтал, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Кассаха диэри. Кассаха диэри. Өссө түгөл үүммүт үтүө харсыарданан онно бу кэмҥэ үлэҕэ үөрэххэ тиэтэйээччилэргэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оннук оттон биһиэхэ манна илдьиттэрбит кэлэллэр үтүө харсыарданан саҥа күнү саҥа күн ыытааччылара көрө түһээт тапталы кэргэним өттүттэн итэҕэйэбин. Кини миигин эдэр эрдэхпинэ көрөөт таптаабыт. Оччолорго биир оҕолоох өссө испэр эмиэ оҕолоох этим. Дьылҕа хаан 12 сыл буолан баран иккистээн көрүһүннэртээбит, 25 сылбытын этэҥҥэ олордубут диэн этэллэр. Өссө биир ааҕан кэбиһиэм, үтүө сарсыарданан диэн этэллэр. Мин ханыахпар маҥнайгы таптал диэн бастакы көрүүттэн таптал баар. Киһи бастаан хараҕынан хайҕаан таптыыр, онтон дьэ киһи ис дьиҥин биллэҕинэ таптала бигэ тирэхтэнэр. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ 8 914 279 22 62 нүмергэ, маны таһынан 4 2 38 97 нүмергэ эриэҥҥит, биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ. Би биэрибит салҕанан барар Орто Халыма улууһун иккис Хаҥалас нэһилиэгэ бэккэ дьаһанан үлэ-хамнас күүстүөр буйар. Мана хоту дойду хоһуун дьоно сыспай сиэллээҕи, хорҕор муостааҕы ииттинэн төрүт дьарыгы умнубат. Орто Халыма улууһугар тоҕуһун сыллардааҕы дойдуга буолбут ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр тыа хаһаайыстыбатын биир тутаах салаатын, сылгы хаһаайыстыбатын тутан хаалбыт Өлөөкү күөл сылгы собуота буолар. Кини сыспай сиэллээҕи таһынан хороҕор муостааҕы эмиэ иитэр. Күн бүгүн пиэримэҕэ 160 төбө, ол иһигэр 70 ыанньык кыстаан турар. Төрүөх да үчүгэй. Күҥҥэ биһиги үс тыйбыт, ынахтарбытын. Үппүт үчүгэй, оппут эмиэ үчүгэй күөх. Күөх от комбикорманы биэрэбит. Ити ньирэйбит бэйэбитигэр баар сэттэ күҥҥэ. Онтон ньирэйдьиккэ биэрэн туттарабыт. Ити а так сүөһүлэр үчүгэйдэ туруктара, майгылар үчүгэй, бары бэрээдэктээхтэр дьокко. Ити. Мин уопсай 35 торбо ньирэйи көрөбүн. Бу барыта холбоон 35. Бу бастакы ньирэйдитим. Саҥа ол иннинэ дуойардаабытым. Торбосторбун үс күҥҥэ үс таһатабын. Хассыарда, күнүһүн, киэһэ. Киһи бутуллубат эбит, арааран аһатар эбит. Көрөргүт курдук хотон туруга соччото суох. Ынахтарын илииннэн ыыллар, ноһуому оҕуһунан таһаараллар. Бу биллэн турар билиҥҥи кэмҥэ олус ыарахан. Ону баҕа санаабыт диэн саҥа аныгылыы тутуулаах саҥа комплекстанарбыт буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Сүүс ыанньыкка диэн. Манна Минсельхоз үлэһиттэрэ, департамент халайааччылара, сүрүннүүр специалистар бары кэлэн манна бу фермабытын көрбүттэрэ 5 сыл иһигэр. Онон билэн олороллор. Маннык условиябытын. Онон кинилэр туох диэн ылынан тураллар. Бу хаһаайыстыба, бу үлэһиттэр маннык комплекс, аныгылыы комплекс тутулуннаҕына үлэлэтиэхтэрин сөбүбүт диэн бэйэлэр былаан ылынан олороллор. Ферма үүтүн бэйэтэ астаан, таҥастаан олохтоох нэһилиэнньэни быыстала суох үрүҥ аһынан хааччыйар. Күнүгэр 345 баалабай үүтү переработкалыыбыт, онтон ньирэй иһэр, туох атак туттарыы 200 киилэ. Суора тоҥоробут, сүөгэй тахсар, арыы, суора тоҥоробут, күөрчэх диибит. Йогурт оҥорбут. Та диэбит бу туохпут бугатын суох. Оборудование быт өссө кэтэхтэртэн тутабыт. Кэтэхтэртэн чэ сүүсчэ киилэ курдук пока. Ата кэлэ иликтэр үчүгэйдик. Саҥа хотон тутуллан, саҥа масласыах үлэҕэ киирэрэ буоллар өссө үрдүк көрдөрүүлээх буолуо этибит. Ити курдук саҥа аныгы тутуулаах хотон үлэҕэ киирдэҕинэ үрүҥ илгэ үрүйэлии сүүрүө, үлэ-хамнас биллэ тупсуо, дьон олоҕо сэргэхсийиэ. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө саха телевидениетын үлэһиттэрэ тустаах үлэни сыл ахсын тиһигин быспакка ыыталлар. Быйыл Фонд Победы сайт оҥоһуллан, ытык дьоммутун үйэтитиигэ үлэ көстүү оргуйар. Саха телевидениетэ уоттаах сэрии кыттыылаахтарын үйэтитэргэ анаан норуот электроннай кинигэтин бэлэмнии сылдьар. Сайтка сэриигэ кыттыбыт саллааттар, тыыл үлэһиттэрин, сэрии эгдооболорун, тулаайахтарын уонна оҕолорун тустарынан сибидиэнньэлэр мунньуллуохтара. Бу кэнэҕэһин кэнэҕэс кэлэр көлүөнэҕэ өйдөбүнньүк кинигэ буолуоҕа. Саха компаниябыт Кыайыы 75 сылын көрсө сайт оҥоро сылдьабыт. Улуу Кыайыы фондата диэн фонд Победы. Бу манна ким баҕарар хас биирдии киһи эһэтин, эбэтин тугун кыайыыга кылаатын, кини хайдах сэрилэспитин туһунан материаллары угуон сөп. Олор видео устуохтарын сөп, туох баарынан хаартыска уонна ахтыы суруйан манна барытын угуохтарын сөп. Оччоҕуна бу анал YouTube каналга онно хараллаһытыаҕа, уонна бу сайтка киирэн көрүөххэ сөп буолуо. Ким баҕарар бу дойду ханнык баҕар муннугуттан киирэн бэйэтин аймаҕын, тугун төрөппүттэрин, эһэлэрин, эбэлэрин булуохтарын сөп буолар. Бүгүн Чурапчы оройуонуттан төрүттээх 85 сааһыгар сылдьар сэрии тулаайаҕа Матрена Николаевна Адамова тэлэбидиэнньэ дьиэтигэр сурук хаартыска тутуурдаах хааман сэгэйэн кэллэ. Кини төрөппүт аҕата Николай Иванов Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа. Онтон кини кэргэнэ Петр Адамов Дьоппуон сэриитин кыттыылааҕа буолаллар. Бу курдук аҕыйах ахсааннаах саха омугар сэрии сүҥкэн сүтүгү аҕалбыта. Төрөппүт аҕам 1905 сыл аҕыс сыллаахха 1908 сыллаахха Хатылы нэһилиэгэр Чурапчы улууһугар төрөөбүтэ. Кини олох бэйэтэ суруйбат, аахпат, ханна да үөрэммэтэх киһи бэйэтин баҕатынан суруйар, ааҕар буолан, кэлин кини эдэр сааһыгар биригэдьииринэн уонна сэбиэтинэн үлэлээбитэ сэрии иннинэ. Ол үлэлии сылдьан кэнники Чурапчытааҕы налоговой инспекцияҕа налоговой ааҕындан үлэлии сылдьан 1942 сыллаахха алтынньыга сэриигэ барбыта Аҕа дойду сэриитигэр. Онно кини баара-суоҕа 35 саастаах этэ. Онно тиийэн Улуу Харьков куорат көмүскэлигэр тиийэн сэриилэспитэ. Ол кэмҥэ Харьковы туохтар немецтэр төгүрүктээһиннэригэр түбэһэн Харьковка Немецтэр олороллор этэ, наһаа Харьковын түһүспүттэр этэ. Онно мин аҕам 1994 сыллаахха кулун тутар 13 күнүгэр Харьков көмүскэлигэр өлбүтэ. Бу курдук Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө хас биирдии киһиттэн саҕалаан өрөспүүбүлүкэ бүтүннүүтэ уоттаах эриини кытта сыһыаннаах өйдөбүллэрин бэрийэр. Онуоха Анна Решетникова эһэтин Слава орден үһүс степеннээх, Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх кавалера Яковлев Никон Павлович туһунан сибидиэнньэни бүтүн дьиэ кэргэнинэн хомуйсан биэс сыллааҕыта Национальнай ханаал архыыбыгар туттарбыттара. Мин эһэм Яковлев Никон Павлович Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бастакы Нээҕэрэ нэһилиэгиттэн 1992 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барар. Ол онно тиийэн Курскай куоракка төрдүн үһүс стрелковай полкаҕа сулууспалыыр. Ол сылдьан илиитигэр бааһыран 1994 сыллаахха эргиллэн кэлэр. Парадка киниэхэ олох бырааһынньык курдук, улахан бырааһынньык курдук. Онно эһээбит наар үөрэ-көтө барарын ол харахпа билин да көрөр. Бу билбарды көрөммүт били кини манна сырдык мөссүөнэ бар. Онотон мана ааһан иһэммит астына дуоһуйа көрөн ааһабыт. Онно били кэнники кэлэр ыччаттарбытыгар кэпсии туруохпут диэммит бигэлэхпит. Здравствуйте, дети мои! Я пришла сюда, чтобы поклониться именам вашим. Архыып докумуоннара кэпсииллэринэн, сэрии толоонугар барыта 6 тыһыынча саха уолана саа-саадах тутан аттаммыт. Онтон улахан аҥардара 4 тыһыынча кэриҥэ саллаат Ийэ дойду иһин тыынын толугуурбут. Сэрии ыар содула биһиги норуокка оспот баас буолан күн бүгүҥҥэ диэри барыбыт сүрэҕин хаанынан ытатар. Ыам ыйын тоҕус күнэ сыл ахсын саха омугар кутурҕана эрдээх бэлиэтэнэр. Аны кэлэр саас Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх 75 сылын хас биирдиибит харах уулаах сүһүөхпүтүгэр бокуйан туран бэлиэтиэхпит буоллаҕа. Аня Васильева, Андрей Лазарев, Андрей Секретов. Саха телевидениетэ, Дьокуускай куорат. Биэрэбитин салгыы ыытабыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Максим Гоголев Боотурдааҕыта Бүлүү улууһугар бара сырытта. Кини манна Тутукаровтар дьиэ кэргэҥҥэ баран ыалдьыттаата. Ыал хайдах дьаһанан олорорун, сарсыарданы хайдах көрсөрүн билистэ. Дэриэбинэ ыраас салгына ыксала суох олоҕо киһи кутун-сүрүн уоскутар. Ол курдук биир үтүө сарсыарда биһиги көрсүө сэмэй, күлэ-үөрэ сылдьар Тутукаровтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаан олоробут. Тутукаров Руслан Иванович диэммин, кэргэним Людмила Степановна диэн. Дьэ, кэпсээн сарсыардаат хайдах саҕанарый? Тутуох хатаһалады тут тут чайдаатыбыт, хотоммутугар тахсабыт. Диэн оҕолору атаарабыт оскуолаларыгар. Мин бэйэм учууталбын, английскай тылын биэрэбин. А так билиим буоллаҕына декретка олоробун. Сөп, билиин чэйдиэхпит, онтон тахсан хаһаайыстыбаны көрүөхпүт. Төрөппүттэрин кытта сарсыарда аһаан-сиэн оҕолор барахсаттар үөрэх-билии эйгэтигэр үктэннилэр. Биһиги таска тахсан сөрүүн салгын эҕэрийэн күннээҕи дьыалалары төбөбүтүгэр сааһылаан баран хамсанан көрөргө туруннубут. Дьөһөгөй кыыл сахаларга убаастанара биллэр. Руслан аттарын сарсыарда эбиэһинэн күндүлүүр. А? Хайа сүүрэр уазигым Тракторга көргө бара. От тиэ барыахтаахпыт. Эр киһиэхэ гараж эйгэтэ ураты. Араадьыйа аргыстаах уһаныыта, бэрийиитэ туспа остуоруйа. Саҥа курдук истээччи эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын. Тыа сиригэр сүөһү иитиитэ суолтатын сүтэрбэтэ хайҕабыллаах. Ынах ыан көрөхпүт бэйэм били. Бу Эдэр ыал оттомноох олохторун көрөргө да кэрэ, саныырга да сылаас. Күлэ-үөрэ ыалдьыттаан ааста Максим Гоголев. Саҥа күн бастакы күлэт. Максимҥа биһи махтанабыт отто бүгүн хадара тыа сирин көрдөрбүттэртэн тыа сиригэр эмискэ баар буолан хаалыппын баардым дьэ Алексей. Баарын үүт үөгэ этэһэппирээтэр ыы тураллар этэ билигин ити курдук сарсыарда наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн кэпсэтэ-кэпсэтэ чэйдии олороллоро чэбдик халгын наһаа үчүгэй хадара эмискэ баар буолуохпун баҕардым. Себото манна били илдьиттэрбитигэр киирэр буоллахха бастакы көрүүттэн таптал баар оннооҕор көрбөккө ватсабынан хуруйсан баран таптаһаллар ээ диэн манна ыыталлар сэ. Уоннаттан биэһэн аҕыс саастаахпын, ол тухары таптал диэни билбэппин диэн хоруйар көрөөччүбүт эмиэ баар эбит. Манна эн туга этиҥ этэй? Ото бука диэн санааҕын түһэримэ, таптал сааһы билиммэт, хаһан баҕар соһуччу ааҥын арыйан киирэн кэлиэн сөп. Себоттон ити курдук эһиги илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ биһи кэллэр даҕаны тутатына ааҕан иһиэхпит. Биһиги нүөмэрбитин эһиэхэ өссө биирдэ санатабыт. Аҕыс, 914, 279, 22, 62. Билигин биһиги биир кылгас тохтобулга барабыт, онтон көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги биири Саха национальнай көдөрүтүннэрэр компания эһиэхэ НАТО сыллата бэрт интэриэһинэй биэриилэри бэлэмниир. Ол курдук дьэ, дьыл хайа да кэмигэр сааһыттан тутулуга суох алгыс тылын түһэрэн, эккитигэр хааҥҥытыгар уоттаах күнү уһугуннаран эгэй-сэгэй үктэнэн тымныынан тыыммытын уһатыаҕын. Бүгүн киэһэ 9 час 30 мүнүүтэҕэ Сэһэн сирэ биэриигэ республикаҕа анаан бастакы ыытыллыбыт Туйаарыма күрэх кыайыылааҕа Ирина Федорова сахалыы куттаах эгэй-сэгэй этнофитнес бырайыак туһунан сэһэргиэҕэ. Дьарыктанарбытыгар бастаан биһиги иһинэн тыыныттан саҕалыыбыт. Ити аан бастаан кэлээт бастаан кэлэбит, төп түгүрүччү турабыт. Туох барыта түгүнүк, күн түгүрүк, сир түгүрүк, остуол түгүрүк, алаадьы түгүрүк диэбит курдук туох барыта түгүн. Төп түгүнүттэн төп түгүрүччү турабыт, уонна испитинэн тыынабыт. Испитинэн тыынабыт, испитинэн тыынабыт, биһиги холкуну булабыт. Холкуну буллахха киһи айылҕаны кытта ситимнэһэр. Сахалыы музыкаҕа хамсаныылар, сахалыы дорхооҥҥо хамсаныылар, сахалыы таҥастаах киһи бу ис, ис кута, үс кута дьүөрэлэһэн, биир тэтимҥэ киирэн, биир тэтим хамсанан кэрэ эйгэҕэ ситимнэһэр эбит. Ити курдук күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Бары билэргэ курдук күн бэҕэһээҥҥитэ Арассыыйа норуоттарын эпостара диэн бүтүн Арассыыйатааҕы бэстибээл кыттыылаахтара кэлэн ыалдьыттаатылар. Санатабын Тыва Республикаттан Начин Салчак уонна Алтай кыраайыттан Эркул Чулунов бүгүн биһиэхэ бэрт сэргэх бэйэлэрин национальнай инструменнэригэр оонньоотулар уонна ырыаларын, тойуктарын иһитиннэрдилэр. Онто билигин салгыы кэпсэтиэхпитинэ кылгас ролига көрөн аһарахха. Ити курдук Тыва Алтай Өрөспүүбүлүкэтиттэн бэрт эдэр толорооччулар кэлэн биһиэхэ бэйэлэрин матыыптарын иһитиннэрдилэр. Онтон биһи салгыы кэпсэтиибитин ыытабыт. Дарьяна Потапова, дьэ бу Россия норуоттарын эпостара бүтүн Россиятааҕы бэстибээл бырайыак ааптара буолар. Кини Арктикатааҕы искусствоны култуура институтун төрдүс курсун устудьуона. Маны таһынан Родион Шантанов бу Эпос России бүтүн Россиятааҕы бэстибээл кыттыылааҕа. Кини Иркутскай уобаластан сылдьар. Үтүө харсыарданан. Үтүө харсыарданан. Дьэ, бэт улахан таһымнаах фестиваль буолаары турарыттан олуһун диэн көрөммүн үөрдүм. Онно өссө буолан-буолан эн бу проект ааптара Арктикатааҕы искусство уонна культура институтун төрдүс эрэ курсун устудьуону маннык араас сиртэн хомуйан маннык оҥороргуттан мин олуһун диэн мөхтүм, маладьыас дьэ уонна кэпсээ. Хантан бу эйиэхэ маннык идея кэлбитэ уонна маннык элбэх киһини хайдах бэйэҥ тула түмтүҥ? Бастатан туран, биһиги институппут ректора Саргылана Семеновна Игнатьева бу суруйбут бырайыакпын олуһун диэн поддержкалаан, олох көмөлөһөн эрдэттэн өйөөбүтэ. Мин бастакы курстан бу төрдүс курска кэлиэхпэр дылы биһиэхэ дисциплина курдугунан эпосы үөрэтэбит. Хаха норуот героическай эпос олоҥхо. Ол Ол онно үөрэнэ сылдьаммын биһиэхэ мин ол учууталбын Зоя Андреевна Стрекаловскаяны кытта маннык идея кэлбитэ. Бу атын норуоттар эпостарын хайдах толороллоруй, хайдах эпостаахтарый диэн. Ол иһин бу маннык бырайыак төрөөн үөскээн тахсыбыта. Төһө элбэх кыттааччы барый? Билиҥҥи туругуна 30 кыттааччы, ол онтон атын бу үс атын сиртэн кэлбиттэрэ. Здравствуйте, а вы в Якутии впервые, да? Да, я в Якутии впервые, в городе Якутске. Я в город Якутск приехал 29 числа угу. и остался под большим впечатлением от, и как города. вам Якутск наш? А, город Якутск, ну, в первую очередь, конечно же, холодно. Ага. Был не готов, честно скажу. Ага. Но а, ваши достопримечательности, ваша не, некая архитектура, здание и, конечно же, ледовый парк оставили меня под большим удивлением и восторгом. Угу. Родион, вы представляете Бурятию, да, получается? А, я представляю Иркутскую область, но от бурятского народа, как представитель бурятского эпоса, я на фестивале один. Да. И как давно вы исполняете? А, первый свой эпос, маленький отрывок, я выучил буквально в шестом классе. А, выступал на районном конкурсе, представлял свою школу. И с тех пор учитель бурятского языка, а также мой наставник а, сделали много ну, ну, сделали много для меня, чтобы я а, начал интересоваться этим. Учитель бурятского языка Саяма Владимировна Буинова, а, учи, мой наставник, учитель а, Вера Раднавазаровна Урбаева. Вот. Вот эти оонньууларыгар мин көрдүм дьити кырым биһи кырыымпабыт сахалыы курдук майгыннаһаллар эбит кинилэр туох дииллэр холобур бэйэ бэйэҕит эпостарын кытары үөрүппүккит буолуо дии инструменты похожи говорю Мин боллар ити атын омуктар ити Алтай, Тыва, Бурятскай эпоһы истэн көрө иликпин. Бу фестивальга бастакы истиим буолар. Бэҕэһээ ити начыын кырыымпа курдук тиибитти. Атын бу диэн өйдөөппүн, инструменын туох театраларын эрээри выступайдаабыттара. Выступайдаабыта кини бэҕэһээ олох атын олоҥхо, хаха олоҥхотуттааҕар инструменнаах толороллоро олох истэргэ даҕаны атын. Бүгүн бу ким Родиону кытта Эркул выступайдыахтаахтар, онтон конкурс курдук. Мин эндитин наһаа көрө барыахпын баҕарар эппин дии. Ити фестивальга босхо ду хайдах тукаһан буолары мин интириһинэй. Төһө элбэх киһи кэллэ уонна маннык кытта? Көрөөһүнэ босхо, бор босхо. Сарсыарда. Арктическай государственный институтка үөһээ хаамы бүтэһик этажка буола турар. Киириитэ борбосхо сарсыарда 9 чаастан киэһэ бэҕэһээ алтаҕа дылы истибиппит. Ол иннинэ мастер-класс буолбута. Бүгүн сарсыарда тоҕустан эмиэ истии буолар. Бүтэһик хаалбыт уонча оҕо выступайдаан истиилэр олоҥхолорун истэбит. Ол кэнниттэн дискуссионная площадка буолуохтаах. Родион, вы наш олонхо слышали, получается? Да, я слышал, и не только слышал, а на церемонии открытия в Арктическом институте культуры и искусства я, мне удостоилась честь, и для меня было большим, большим удивлением увидеть его живое исполнение, а, получается, в танцах, в песнях, и некая такая театрализованная постановка, это тоже меня удивило. А как, э, на ваше усмотрение, похоже, что-нибудь схожее есть или нет? А, да, я очень, э, как бы вот эти 3 дня, что здесь пребываю, я спрашиваю у друзей якутов, мы называем, ну я называю брат якут, брат эвен, брат алтаец, брат тувинец, у всех у них спрашиваю, и все же находим сходство в наших эпосах, и я не знаю, может быть, в силу своей молодости, считаю, что мы все-таки исходим от одного предка, и когда расходились на разные территории, каждый этнос взял для себя что-то что свое особенное и взял ту ситуацию, которая кажется ему более правдивой. И это начали воспевать в эпосах. И вот эта вот теория, вот эту теорию мне изложила ваша местная жительница, ее зовут Евгения. Я здесь заблудился в центре, и чисто случайно встретился с ней, попросил ее помощи пройти до пункта назначения. Она меня проводила, и пока 10 минут мы шли, она меня, да, рассказала и сказала, что вот рассказала свою теорию. И тогда я понял, что моя-то теория была неверна, а моя теория была такова, что каждый этнос, мы сходимся по языку, по эпосам, по устному народному творчеству, и только из-за этого сходства. А вот она предложила эту теорию, что мы исходим от одного предка, и каждый этнос взял что-то свое. И мне кажется, эта теория все-таки правдива. Так, да? Да. Ота Дарьяна бу толороочуларга туох ирдэбил баарый уонна кимнээх дьүүллүүллэрий? Дьүүллүүр сүбэ бэһиэлэр. Бурятияттан Людмила Санживовна Дампилова кэлбитэ. Уонна Чита куораттан Гамбоева Мария кэлбиттэрэ. Саха сириттэн буллаҕына үс дьүүллүүр сүбэ. Кимнээҕи? Агафья Ермена Захарова, Агафья Еремеевна Захарова, Мария, Мария, ой. Чэ буоллун. Үстэр. Үстэр, аха. Сүрүн ирдэбилэ Сүрүн ирдэбилэ национальный костюм көрөллөр. Инструменнах булахтарын инструменнарын кытта кыттахтарын сөп. Уһаабыта 30 мүнүүтэ, онтон тахса хуктаах, регламеннаах. Уонна хайдах маннык зрители кытта да тиэрдэллэрин. Дарьяна бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм Дьааҥы улууһуттан. Ээ, Дьааҥы улууһуттан. Олоҥхону уонна бэйэҥ толороҕун эмиэ. Бу студенты кэлэн баран биирдэ толорор буолбутум. Оскуолаҕа сылдьан олоҥхоҕо сыстыбатаҕым. Олох сыһыана Олох сыһыана суох киһи киирбитим. Онтон бастакы иккис курстарга бэйэм толоро сылдьыбытым Дьааҥы олоҥхотун. Онтон улахан курстарга уже бөлөҕүнэн толорууга киирсибитим. Дарьяна, бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна иһитиннэрииҥ иһин махтанабыт. Родиону мы желаем тебе удачи, Спасибо. дальнейших успехов. Спасибо. Спасибо. Күндү көрөөччүлэриттэн бу хайаан даҕаны бу Арассыыйа норуоттарын эпостарын кэлэн бу Арктика институтугар кэлэн истиҥ диэн бука барыгытын Буор ыҥырабыт. босхо. Буор босхо. Ону биһиэхэ илдьиттэр бааллар. Биһиэхэттэн илдьиттэрбит бааллар, олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Бу оттон дьоммут сэргэбит маны бу толорбут нүөмэрдэрин көрөн наһаа интэриэһиргээбиттэр эбит сөп. Уонна Пелагея Алексей үтүө күнүнэн диэн этэллэр эһиэхэ үтүө күнүнэн маҥнайгы таптал баар мин кэргэминээн сүрбэ астаахпытыгар харахпытынан эрэ көрсүбүппүт онтон 15 сыл буолан балан дьэ үчүгэйдик билсэн ыал буолан кыыстаах оҕолордоохпут диэн этэллэр. Бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Ситиһиилээх күнү этэҥҥэ сылдьыҥ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.